Assalamu alaikum báiyain, giyé de 13 Jun 2025 or mazé Israile kintu Iranor uore bodda uggwá air strike goijjé. Toi operation íbar nam diyé de ki, Operation Rising Lion hoiyóre. E air strike kán goijjé de kintu Teheranot adde Natanzor mazé. Air strike íbar mazé kintu oinno oinno ordinary officer ókkol moijjé de hono hoór, ere kintu tinnúa bicí important manúic ó moijjé. Zere ekzonor nam asé de Feridun Abbasi Dibani, ar ekzonor nam asé de Mohammad Mehdi Teheransi, ar uggwá maincór nam asé de Hussein Salami. Ibá óilde Chief Guard of Iran, yáni bodda uggwá zimmadar manúic militarir. Báiyain, 2007 ottú lótiyóre 2025 or bútore Israile kintu Iranor ebbe homor mazé ancto no zon foijjonto nuclear scientist ókkolóre cóhid gorí félaiyé. Azi añára sai e nuclear scientist ín honnín ziínoré Israile kintu cóhid goijjé. Nombor 1, 15 Januari 2007 or mazé Ardeshir Hussenpur boro uggwá nuclear scientist ibáre cóhid goijjé de Iranor zekkán Shiraz hoiyóre town asé yíanor mazé. Nombor 2, 12 Januari 2010 or mazé Iranor ar uggwá de nuclear scientist zar nam óilde Masud Ali Mohammadi, ibáre cóhid goijjé de Iranor zekkán town asé Teheran ére. Ze sulor mazé uggwá motorcycle solar, e motorcycleor mazé bum donor fore motorcycleor mazé fúrai diyé de. Nombor 3, 29 November 2010 or mazé Majid Shahrari nuclear engineer ibáre yó de garir mazé bum diyóre Teheran hoiyóre zekkán Iranor town asé, yíanor mazé kintu cóhid goijjé de. Nombor 4, e din íbat de, yáni 29 November 2010 or mazé ítara ar uggwá nuclear scientist ore kintu cóhid goijjé, zar nam óilde Feridun Abbasi. Ibáre yó ze sulor mazé kar loiyóre Teheranor mazé fakkar, e sulor mazé attack goijjé de bum loiyóre. Nombor 5, 23 Julai 2011, Dariush Rezaeinejad, ibá yó de nuclear uggwá scientist, ibáre yó de kotol goijjé de Iranor zekkán Teheran asé yíanor mazé guli mariyóre. Zeén niki uggwá sófor gorédde thaimor mazé uggwá osin manúic motorcycle loi zaiyóre guli mariyóre giyé de. 6 lombor, 11 Januari 2012, Mustafa Ahmadi Roshen, ibáre yó de Iranor zekkán Teheran hoiyóre town asé, yíanor mazé gari loiyóre sófor goríbar cómot mazé bum mariyóre cóhid gorí félaiyé de. 7 nombor, 27 November 2020, Mohsin Fakhrizadeh, ibá yó de uggwá nuclear scientist, ibá ze sulor mazé de Teheranor mazé nizor family loiyóre berar, e sulor mazé eggúare garir uore remote system loiyóre guli mariyóre cóhid goijjé de. Zennúare kintu nuclear father bóliyóre yó hoitó. Báiyain ókkol, yá onoráttu question aiyér de ki, akir edúggún nuclear scientist, edúggún elómdar manúic, boro boro position ola manúic, iínoré kiyólla Israile hótom goríbolla sar? Israile zodi attack gorédde óile yó, ódode noóile nuclear banade zagar mazé gorér, noóile nuclear plant gorédde zagar mazé gorér. Israile mani sób somoi maitto saádde Iranoré nuclear nabanaibólla bóliyóre. Iran cókticáli noók, yían Israile saádde. Étolla bóliyóre hár ekkán mouka mutafek Israile yían tuade, zeéne éne Iranoré mariyóre komzur rakí fare né, yátoba komzur banai fare né. Kiyá? Iranoré zodi komzur rakí faredde óile Filistinor mazé zeén mone hoó eén gorí faribó, Gazar maincóre zeén mone hoó eén gorí faribó. Israil adde Amerikar target asé de, ze hálotot óibou goi ítara sanction lagaiyóre maramari diyóre Iranor uore attack gorónor fore tará duní decé saádde zeéne éne Iranor átor mazé nuclear nuaiyók. Étolla hár thaimor mazé Israile Iranor ze hodún nuclear banade zaga asé, ére attack goré de. Israil adde Amerikaye hoói fare de, oinno oinno ze hodún Arob dec asé, íine Israil adde Amerikare hámicá sáñti dibou de yían. Mogor ítara diyán decé hoói fare de, ítara diyán decór fáñti ekkán dec nái, yían óilde ki Iran. Israil adde Amerikaye saáde Iran hámicá kontrolor mazé tákok. Saddam Husenoré yó maijjé de Amerikaye Irakor mazé nuclear hátiyar asé eén hoiyóre ilzam lagaiyóre. Yá yó Israil adde Amerikaye yían nofaredde. Noóile ítara mouka yían tuáiyóre ódode Iranor uore aró bodda attack goittó.